Shalom dan selamat pagi. Apa kabar semua? Semoga semua di dalam keadaan yang baik dan juga sehat. Puji Tuhan atas nafas baru di pagi hari ini, dan kita bersyukur pagi ini kita masih diberi kesempatan untuk sama-sama beribadah secara online. Kami mengucapkan selamat datang kepada Anda semua yang baru pertama kali bergabung. Kami berharap di minggu-minggu berikutnya Anda boleh mengikutinya lagi. Puji Tuhan, mari kita mau memuji, memuliakan nama Tuhan. Namun sebelum itu, mari sama-sama kita bersatu di dalam doa. Mari kita berdoa. Haleluya, puji Tuhan. Terima kasih Bapa, terima kasih Yesus buat nafas baru, hari yang baru, kesehatan yang Engkau beri pada pagi ini Bapa. Kami bersyukur Engkau kumpulkan kami kembali pagi hari ini untuk sama-sama mengikuti ibadah online. Tuhan Yesus, kami mau menyerahkan semuanya dalam tangan-Mu Tuhan. Kami percaya Tuhan menyertai kami, hadir di tengah-tengah kami. Kiranya Tuhan memberkati pastor yang akan menyampaikan firman-Mu, memberkati tim musik dan semua yang melayani hari ini. Dan kami percaya juga Tuhan memberkati semua yang mengikuti ibadah dimanapun saat ini berada Bapa. Terima kasih Tuhan Yesus atas penyertaan-Mu, atas berkat dan urapan-Mu. Dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin. Mari sama-sama kita memuji dan memuliakan nama Tuhan. Haleluya. Amin. Haleluya. Haleluya Yesus. Oh Yesus. Oh haleluya. Haleluya Yesus, haleluya, haleluya Yesus, Yesus, ushikira barashandara bara, haleluya. Mari kita menyembah Tuhan, mari sembah Dia Tuhan. Haleluya. Yesus, Yesus. Oh, sikira bara shandara bara. Haleluya. Haleluya. Mari kita menyembah-Mu Tuhan. Sama-sama menyembah-Mu Tuhan. Layakkan nama-Mu Yesus, layakkan nama Yesus disembah.
kuasa. Nyanyi kudus, kuduslah Tuhan Allah Maha Kuasa. Lagi nyanyi kudus, kuduslah Tuhan Allah Maha Kuasa. Nyanyi kudus, kuduslah Tuhan Allah Maha Kuasa. Lagi sama menyembah Tuhan. Nyanyi kudus, kuduslah Tuhan Allah Maha Kuasa. Nyanyi kudus, kuduslah Tuhan Allah Maha Kuasa. Allah Maha Kuasa. Allah Maha Kuasa. Haleluya, haleluya Yesus, haleluya Yesus, haleluya. Haleluya. Sama menyatakan pujian ini. Katakan nyanyian kudus dengan suara yang perlahan. Haleluya Yesus. Nyanyi kudus, kuduslah Tuhan Allah Maha Kuasa. Nyanyi kudus, kuduslah Tuhan Allah Maha Kuasa. Katakan lagi. Nyanyi kudus, kuduslah Tuhan Allah Maha Kuasa. Nyanyi kudus, kuduslah Tuhan Allah Maha Kuasa. Allah Maha Kuasa. Allah Maha Kuasa. Allah Maha Kuasa. Haleluya, haleluya Yesus, haleluya. Terima kasih Tuhan, terima kasih. Haleluya, haleluya Yesus, haleluya Yesus. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Yesus, kami mengucap syukur ke Tuhan pada pagi yang indah ini. Karena Kau telah memberi yang terbaik dalam kehidupan kami pada saat pagi ini. Kau telah memberkati kehidupan kami Tuhan. Kau telah memberkati kesehatan kami. Kau telah memberkati segala hal dalam kehidupan kami. Terima kasih Bapa, kami mengucap syukur kepadamu Tuhan. Karena Tuhan itu sangat baik. Dan sangat baik, malah yang terbaik kehidupan kami.
Terima kasih Bapa, kami ucap syukur pagi ini. Dan pagi Bapa, kami mengangkatkan suara kami memuji dan menyembah-Mu Tuhan, Allah yang hidup, Tuhan Yesus yang perkasa. Kami tetap menyembah-Mu Tuhan. Haleluya Yesus. Terima kasih ya Tuhan buat pelayanan pagi ini Tuhan. Karena Roh Kudus-Mu menyertai setiap diri kami pada saat pagi ini Tuhan. Kami berdoa untuk saudara-saudara kami yang akan mengikuti cara online ya Tuhan. Kami percaya kami sama-sama memuji dan sama-sama menyembah-Mu Tuhan. Terima kasih Bapa. Kami berdoa sama-sama katakan amin. Berikan kemuliaan bagi Tuhan kita. Haleluya. Haleluya. Berikan kemuliaan bagi Tuhan kita. Shalom. Apa kabar semuanya? Mengharapkan saudara dan saudari keadaan yang sehat dan keadaan yang baik. Kita tetap bersemangat memuji Tuhan. Kita tetap mendengarkan firman Tuhan. Kita percaya Tuhan Yesus ada bersama-sama kita. Amin. Kita percaya walaupun pada saat ini macam masalah yang banyak kita hadapi, tapi kita tetap memuji Tuhan. Amin. Karena Tuhan itu Yesuslah yang berkuasa dalam kehidupan kita. Mari kita angkat pujian. Sungguhlah hidup telah ditebus. Sama-sama memuji Tuhan. Haleluya. Haleluya Yesus. Sama-sama memuji Tuhan. Sungguhlah hidupku tak ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apa Tuhan mau lakukan, apa Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhan ku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Sama-sama. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Katakan lagi. Sungguhlah hidupku tak ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apa Tuhan mau lakukan, apa Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhan ku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Sama-sama. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Tuhan memberikan nyanyian baru dalam mulutku untuk memuji-muji Allah kita. Ramai orang akan melihat dan menjadi takut, lalu percaya kepada Tuhan. Yesus cinta saya, Yesus cinta kamu, Yesus cinta semua. Genaplah firman-Nya. Yesus cinta saya, Yesus cinta kamu, Yesus cinta semua. Firman-Nya digenapi. Katakan lagi. Tuhan memberikan nyanyian baru dalam mulutku untuk memuji-muji Allah kita.
kasih Tuhan, karena firman-Mu yang berkuasa di atas muka bumi ini, di seluruh bumi ini maupun manusia. Firman-Mu lah yang berkuasa. Oh, haleluya Yesus. Haleluya Yesus. Firman jadi manusia, diam di antara kita. Ada hidup terang bagi manusia, Engkau datang bagi kepunyaan-Mu. Katakan lagi, haleluya Yesus. Firman jadi manusia, diam di antara kita. Ada hidup terang bagi manusia, Engkau datang bagi kepunyaan-Mu. Engkau datang bagi kepunyaan-Mu. Sama-sama katakan, Yesus, Kaulah juru selamatku. Ku akui Kau Tuhan bagiku. Kau terang bagi saat gelapku. Kau pintu bagi setiap jalan. Yesus, Kaulah juru selamatku. Ku akui Kau Tuhan bagiku. Kau terang bagi saat gelapku. Kau pintu bagi setiap jalan. Kau pintu bagi setiap jalan. Kau pintu bagi setiap jalan. Haleluya. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Yesus. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Haleluya, puji Tuhan. Kita bersyukur kita sudah memuliakan nama Yesus dan menyembah Dia. Dan hari ini kita ada beberapa pengumuman. Yang pertama,
prayer meeting atau pertemuan doa diadakan pada setiap hari Isnin pukul 5 pagi dan hari Kamis pukul 9 malam. Ibadah kanak-kanak diadakan setiap hari Ahad pada pukul 1 siang, dan juga kita ada kelas dewasa, kelas Alkitab, mendalami Alkitab diadakan pada hari Jumat pukul 9 malam. Semua link-link senantiasa akan dihantar di grup WhatsApp gereja kita. Kami menjemput Anda semua untuk mengikuti program-program ini. Dan mari Ibu Bapa, kita sama-sama mengingatkan anak-anak kita untuk mengikuti ibadah pada hari Ahad jam 1 siang. Dan untuk pemberian, saudara dan saudari boleh memberikannya di nomor akun bank yang akan tertera di skrin sebentar lagi. Kami mengucapkan syukur dan terima kasih kepada Anda semua yang penuh setia dan sukacita memberi bagi gereja. Semoga Tuhan yang Maha Pemurah senantiasa memberkati Anda semua. Mari sama-sama kita mau menyerahkan pemberian kita kepada Tuhan Yesus. Mari sama-sama berdoa. Terima kasih Bapa, kami ucap syukur buat berkat-berkat yang sudah kami terima Bapa. Kini saatnya kami mau mengembalikan sebagian pemberian kami kepadamu. Tuhan, kami serahkan dalam tangan-Mu. Tuhan memberkati. Biarlah pemberian kami ini Tuhan dapat dipakai untuk memperluas kerajaan surga-Mu Tuhan. Tuhan Yesus, kami berdoa untuk semua tangan-tangan yang sudah memberi maupun tangan-tangan yang akan memberi. Kiranya Tuhan yang memberkati mereka semua, menjaga, memelihara mereka semua Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus. Dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin. Mari sama-sama kita akan mendengarkan firman Tuhan yang akan disampaikan oleh Bapak Philip. Amin. Selamat pagi kepada saudara dan saudari. Hari ini 12 September 2021. Dan saya berkhotbah daripada gereja di Glad Tidings ya. Tiap-tiap minggu kita akan memberikan satu khotbah ya, dan kamu akan bisa dengar daripada berbeza-beza ya pengkhotbah yang akan sampaikan message daripada Alkitab, iaitu message daripada Tuhan Allah Bapa kita di syurga. Jadi selamat siang ya kepada semua orang di sini. Harap ya kita akan dengar dengan telitinya ya apa yang akan disampaikan pada hari ini kepada kita semua. Dan tajuk bagi Bapa hari ini ataupun khotbah hari ini ialah berkenaan dengan penyembuhan ya, penyembuhan. Dan penyembuhan ini merupakan sesuatu yang semua manusia mahu ya disembuhkan ya, kerana dalam dunia ini sejak manusia dicipta dan sejak manusia dilahirkan dalam dunia ini ya, kita mengalami berbagai-bagai kesusahan, kita mengalami berbagai-bagai penyakit ya, dan penderitaan, kesukaran dan banyak lagi ya bila kita berada dalam dunia ini. Dan hari ini Bapa juga tahu, walaupun kita ada wabak COVID ini bersama dengan kita, bukan hanya pada seluruh dunia ini ya, di Malaysia ataupun di Indonesia pun ada ya. Dan orang ada pada hari ini sakit ya, sakit. Dan walaupun tidak ada wabak, manusia sejak kita lahirkan kita juga mengalami kesakitan. Jadi apakah yang Bapa mau sampaikan hari ini ialah berkenaan dengan penyembuhan, dan bukan ini penyembuhan daripada doktor-doktor ya, tetapi penyembuhan daripada Bapa kita di syurga, iaitu satu penyembuhan yang luar biasa ya, satu penyembuhan yang boleh dikatakan sebagai satu mujizat ataupun sesuatu penyembuhan dari syurgawi. Jadi mari kita lihat ya dalam Alkitab ya,
apa yang diajar oleh Tuhan kepada kita semua sebagai manusia yang disayangi, yang dicintai olehnya. Jadi khotbah saya ialah berkenaan dengan penyembuhan seperti yang Bapa kata tadi ya. Dan sebelum itu Bapa mau baca ya satu ayat ya daripada Alkitab, iaitu ayat yang saya mau baca ialah ayat yang seterusnya daripada kitab Ulangan ya, kitab Ulangan. Iaitu dalam kitab Ulangan di sini, iaitu dalam Perjanjian Lama, pasal yang keempat, iaitu ayat 29 dan 30. Ya, saudara-saudari bisa lihat ya di sini. Mari kita baca bersama-sama ya, Ulangan pasal yang keempat ya, ayat 29 dan 30 ya, dan 30. Jadi, maka pada masa itu kamu akan mencari Tuhan Allahmu dari sana serta mendapat akan Dia. Jikalau kiranya kamu mencari Dia dengan segala yakni hatimu dan segala genap jiwamu ya. Apabila dalam kesukaran dan segala perkara ini datang ke atas kamu, maka pada kemudian hari kamu akan kembali kepada Tuhan Allahmu serta mendengar akan bunyi suaranya. Jadi dalam ayat ini ya, terutamanya dalam ayat yang 29 di sini, dia kata kita harus mencari Tuhan ya, Allah Bapa kita, mencarinya. Dan mencarinya bukan dengan sebarang saja ya, tetapi di sini dikatakan kalau kita mencari Tuhan Allah Bapa kita, yakni hatimu, dengan hatimu ya, dengan hatimu dan juga dengan segenap jiwamu. Ya, saudara-saudari, telitikan di sini ya, perhatikan di sini, iaitu dengan segenap hati kita dan juga segenap jiwa kita. Dan bagaimana kita bisa lakukan semua ini? Itu yang satu soalan yang harus kita tanya. Dan apakah jawapannya kepada kita semua? Dan dalam ayat yang 30, dia berbilang begini, bahawa apabila kamu dalam kesukaran, dalam segala perkara datang ke atas kamu. Ya, sebagai seorang manusia ya, kita selalu ya mengalami kesukaran dan berbagai-bagai perkara ya yang negatif, yang tidak baik ya juga akan datang kepada kita semua. Jadi, apakah jawapannya? Adakah kita akan menerima penyembuhan ke tidak bila kita dalam kesakitan, penderitaan, kesukaran dan berbagai lagi ya yang akan timpa ya dalam bukan hanya kita tetapi juga keluarga kita. Jadi apa yang ditulis dalam Alkitab, mari kita lihat ya. Dan untuk memahami ini semua ya, penyembuhan ini, kita mesti tahu bagaimana Tuhan mencipta manusia. Kalau kita tidak tahu atau memahami ya bagaimanakah Allah telah mencipta manusia, maka sukar kita akan mendapat satu penyembuhan yang segenapnya ataupun penyembuhan yang sepenuhnya. Itu yang kita mahu, bukan penyembuhan hanya 50% sahaja ataupun penyembuhan setakat 70% sahaja. Kita mahu satu penyembuhan yang segenapnya, iaitu 100%. Jadi bagaimananya kita boleh dapatkan penyembuhan sebegitu? Mari kita lihat ya. Bila kita dicipta oleh Tuhan, ya, Tuhan telah memberikan kita roh, ya, yang pertamanya, yang keduanya jiwa, dan yang ketiganya ialah tubuh. Nah, ini mesti dipahami ya. Kita mesti faham ini dengan baik-baik, ya, supaya kita bisa dapat penyembuhan yang sepenuhnya. Lagi, bila Tuhan mencipta manusia, roh yang dibagikan kepada manusia merupakan ya
roh yang akan mendapat keselamatan ya bila kita menerima Tuhan Yesus Kristus. Jadi saya lihat ya dalam seterusnya, kalau kita lihat roh di sini, roh kita bila kita percaya kepada Tuhan Yesus Kristus sebagai anak Allah ya, yang dia telah datang ke dunia ini untuk menebus dosa manusia, untuk selamatkan manusia. Berartinya manusia akan mendapat keselamatan, iaitu selamat dari apa? Selamat daripada neraka, selamat daripada murka Allah ya Bapa kami di syurga, kerana dosa yang dilakukan oleh manusia. Jadi bila kita terima Yesus ya sebagai satu-satu juru selamat kita, maka keselamatan ini akan diberikan kepada kita. Maka bila kita mati, kita meninggal dunia, maka roh kita akan bersama dengan Bapa kita di syurga. Ya, di syurga ya. Itu tempat roh yang kita akan pergi. Tetapi bila di dalam dunia ini, sebelum ya kita meninggal dunia, di dalam dunia ini kita masih ada jiwa dan kita masih ada tubuh. Ya. Jadi ini dua ni, jiwa dan tubuh ini harus kita jagai, ya. Jagai jiwa dan tubuh. Kerana bila kita berada di dalam dunia ini, syaitan, si iblis akan sering menyerang jiwa dan tubuh kita. Dan jiwa dan tubuh kita lah yang kita mahu penyembuhan. Ya, roh kita dapat keselamatan, tetapi dalam jiwa dan tubuh kita bisa dapat penyembuhan. Ya, jiwa kita, ya, jiwa dan tubuh. Biasanya bila kita meminta penyembuhan, biasanya kalau manusia mau meminta atau berdoa, ya, mereka selalu berdoa akan tubuh mereka sahaja. Kerana mereka fikir bahawa kesakitan, kesukaran ini, penyakit ini hanya pada tubuh mereka sahaja. Sepertinya sakit kaki, sakit tangan, sakit hati, sakit kepala, sakit gigi, sakit telinga, dan berbagai lagi kesakitan. Ya, penyakit-penyakit yang ada pada tubuh kita. Jadi kita selalu ya berdoa supaya tubuh kita disembuhkan. Tetapi adakah saudara-saudari perhatikan ini tak? Selepas tubuh kita disembuh oleh Tuhan, maka pada hari Minggu yang akan datang, bulannya akan datang, tahunnya akan datang, kita akan mengalami kesakitan yang sama pada tubuh kita, ataupun kesakitan yang berbeza pada tubuh kita. Dan sebabnya manusia ni selalu minta ya doa, selalu harus pergi jumpa doktor, masuk rumah sakit. Jadi apakah jawapan ini ya untuk manusia? Kalau kita mau mengurangkan atau membasmikan ya kesakitan pada tubuh kita, maka ada satu lagi ya ciptaan Tuhan, iaitu jiwa manusia. Nah, jiwa manusia ini juga amat penting bagi manusia. Kerana bila ada penyembuhan dalam jiwa, maka kesukaran dan penyakit dalam tubuh kita akan berkurangan. Kita akan berkurangan berjumpa doktor. Kita akan berkurangan makan obat, ya, dan semuanya itu. Jadi bagaimananya ini? Kerana jiwa kita, bila Tuhan mencipta manusia, memberikan jiwa kepada manusia, jiwa ini dibagi kepada 3 ya bahagian. Ini perhatikan ya, penting ya. Ini mesti dipaham ya. Jiwa ini dibahagi dengan 3 bahagian. Yang pertamanya ialah fikiran manusia. Apa yang manusia fikir, itulah sesuatu yang amat penting ya. Kerana pemikiran kita kalau negatif, kalau pemikiran manusia ini kotor, kalau pemikiran hanya pada dosa-dosa, pelanggaran-pelanggaran, maka manusia akan terus melakukan dosa-dosa ini yang tidak baik bagi manusia, yang negatif. Kita fikir itu sahaja. Kita tidak fikir ya
apa yang tertulis dalam Alkitab, maka kalaulah pikiran kita tidak sembuh, tidak baik, kita tidak akan dapat penyembuhan yang sepenuhnya. Ya, kalau kita sakit tubuh, lepas tu kita fikirkan mau makan makanan yang tidak baik, maka kita akan jatuh sakit lagi. Itu pemikiran juga kita harus bertukar, kerana dalam Alkitab ada tertulis dalam kitab Roma ada tulis di sana pasal 12 dia katakan mesti ada satu perubahan pemikiran manusia, perubahan pikiran kita. Kalau tidak ada sukar itu sudah dituliskan dalam Alkitab juga di kitab Roma. Dan yang keduanya iaitu bila kita dicipta dan dibagikan jiwa, Tuhan juga memberikan sesuatu yang kita panggil kehendak manusia. Kehendak manusia ini berartinya kemauan manusia. Apakah manusia mahu dalam hidup dalam dunia ini? Kalau kita mahu hidup dalam satu kehidupan yang negatif, kita mahu ambil dadah, kita mahu ambil ganja, maka susah. Kalau kita mahu makan makanan yang tidak baik bagi tubuh kita, ataupun kita tidak mahu bersenam dalam tubuh kita. Jadi kalau ini semuanya secara negatif, maka juga manusia tidak akan dapat penyembuhan yang sepenuhnya. Jadi yang pertama tadi kita bilang ialah pemikiran manusia harus berubah. Yang keduanya ialah kemauan kita mestilah berasaskan apa yang baik, apa yang ditulis dalam Alkitab. Ini berartinya kita mesti baca Alkitab. Kita bukan hanya doa saja, tetapi Alkitab diberikan kepada kita supaya kita baca, kerana dalam Alkitablah kita dapat hikmat. Manusia mesti dapat hikmat. Manusia tidak boleh jadi bodoh saja, senang ditipu, tidak tahu ini dan itu. Kerana dalam Alkitab Tuhan memberikan kita hikmat, Tuhan memberikan kita pengetahuan. Ini sebenarnya penting. Kita jangan jadi orang yang dibilang dia bodoh, itu bukannya yang harus kita. Itu bukan hanya kita harus menjadi, Tuhan telah siapkan hikmat kepada manusia. Dan yang ketiga dalam jiwa ini ialah emosi manusia. Ini pun sangat penting saudara-saudari. Kerana emosi kita tidak baik, tidak sehat emosi kita, maka tubuh kita akan sakit. Kalau kita ialah seorang yang selalu ada amarah, suka marah, suka dengki, satu emosi yang tidak baik, maka kita akan kita katakan ada tekanan dalam hidup kita. Dan kalau emosi kita ini tidak sehat, maka hati pun tubuh, hati dalam tubuh kita pun tidak sehat, jantung pun tidak sehat, otot-otot dalam tubuh pun tidak sehat. Kalau kita suruh marah-marah sahaja, maka kekurangan pernafasan juga, banyak orang ada penyakit jiwa, banyak orang ada penyakit tekanan darah tinggi kerana tidak bisa kawal emosi mereka. Saudara-saudari, kita bisa lihat di sini, kalaulah kita baca Alkitab, kita tahu apa yang harus dilakukan dalam manusia, iaitu perubahan pikiran kita, iaitu pertukaran, perubahan kemauan kita, dan juga bisa mengawal emosi kita. Maka kalau semua itu bisa kita jaga dengan baik-baik, saudara-saudari, maka tubuh kita pun sehat, sehat juga. Misalnya, saudara-saudari, kita juga dengar banyak di antara kawan-kawan kita yang telah ada COVID-19 ini.
yang dijangkiti dengan penyakit ini. Kenapa mereka dijangkit? Kerana pun fikiran mereka dan kemauan mereka, emosi mereka tidak mahu mendapat obat, ya. SOP yang telah disenaraikan dia kepada manusia. Kalau kita berdoa, kita dijangkiti dengan COVID ini, kita berdoa dan Tuhan sembuhkan kita. Bayangkanlah keesokan hari, ya, kita keluar, kita tidak memakaikan hikmat kita, pengetahuan kita, supaya kita jaga diri sendiri dengan pakaian mask kita, ya, penutup mulut, ya, tidak mau pakai, tidak mau ada jarak di antara satu sama lain, ya, maka kita akan dijangkiti dengan penyakit COVID juga. Jadi ini merupakan pengetahuan, hikmat, ya, jiwa kita mesti sihat juga. Dan kalau jiwa dan kita sihat, maka tubuh juga akan sihat juga, ya, saudara-saudari. Jadi saya harap apa yang disampaikan hari ini kepada kamu semua bisa menolong kamu semua, ya, pada minggu ini. Menjadi manusia diam di antara kita, ada hidup terang bagi manusia. Engkau datang bagi kepunyaanmu. Katakan lagi, haleluya Yesus. Menjadi manusia diam di antara kita, ada hidup terang bagi manusia. Engkau datang bagi kepunyaanmu. Menjadi manusia diam di antara kita, ada hidup terang bagi manusia. Engkau datang bagi kepunyaanmu. Sama-sama katakan, Yesus, Kaulah juru selamatku. Ku akui Kau Tuhan bagiku. Kau terang bagi saat gelapku. Kau pintu bagi setiap jalan. Yesus, Kaulah juru selamatku. Ku akui Kau Tuhan bagiku. Kau terang bagi saat gelapku. Kau pintu bagi setiap jalan. Kau pintu
bagi setiap jalan. Kau pintu bagi setiap jalan. Haleluya. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Yesus. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Sebelum Bapa berakhir ya, Bapa juga mau berdoa bersama dengan anda semua ya. Mari kita sama-sama doa ya. Ya Bapa di syurga, terima kasih kerana Engkau memberikan masa ini kepada kita semua, supaya kita bisa mendengar ya apa yang Kau mau sampaikan kepada kita semua. Tolonglah kami ya Bapa, supaya kita akan insaf dan sadar bahawa kita harus jaga jiwa kita. Ya, kuasailah jiwa kita dengan baik, agar tubuh kita akan baik, supaya kita akan dianugerahkan, akan mendapati penyembuhan yang segenapnya dan yang sepenuhnya. Kerana manusia ya, kita tidak mahu hanya penyembuhan tubuh sahaja, tetapi mahu penyembuhan dalam jiwa kita. Dan saya juga berdoa bagi mereka yang belum lagi kenal kepadamu ya Tuhan Yesus, bahawa mereka juga akan dapat keselamatan bagi roh mereka. Engkau akan sertakan dan hantarkanlah, utuskanlah malaikatmu dan orang-orang percaya kepada mereka yang belum lagi mendengar ataupun menerima Yesus sebagai juru selamat mereka. Biarlah mereka juga akan mendengar kabar sukacita ini dan keselamatan disampaikan kepada mereka semua. Jagailah kita semua dan keluarga kita semua ya Tuhan. Terima kasih dan kami ucapkan dan naikkan doa ini dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Amin. Terima kasih saudara-saudari. Tuhan memberkati anda semua. Sampai kita berjumpa lagi ya. Amin.